Wel, Huw Edwards, diolch yn fawr iawn am fynd o fi heddiw yma. Llongyfarchiadau ar gael eich urddo bore yma. Diolch yn fawr. Di braf bod yn ôl, ydy'r toiledau bach yn well na Iraq heddiw yma? Wi wedi bod yti bach heddi. Wi wedi peidio i fyd yn byd, fel bod fi ddim yn gorfod cael argyfwng. A yn fwy bwysig, wi wedi mwynhau'r diwrnod. Mae'r seremoni orsedd wedi bod yn wych. O'n i'n falch iawn i fod yn rhan o'r beth. Ac oedd fi'n fraint o gyda gwir. So, a mae'r hael yn tywynnu. Yndi, mae o. Felly, mae pob bocs wedi cael tic yn y bocs. O, da iawn. Felly, fi'n falch iawn. Da iawn. Ydych chi'n meddwl fod y newyddion cenedlaethol y BBC bach neu Lloegr-centric? Wel, mae trwch y boblogaeth yn Lloegr, a Llundain yw'r ddinas fwyaf yn Lloegr. Ac felly, os ych chi'n edrych ar ganran poblogaeth ac yn y blaen, ych chi'n amlwg yn mynd i gael mwy o sylw yng Nghymru a Lloegr ac yn Llundain. Yr ail beth yw hyn, mae gwasanaeth newyddion i'r Alban ar gael, mae gwasanaeth newyddion i Gymru ar gael, ac felly mae rhaid i chi edrych ar y cyfuniad. So, cyfuniad o'r ryngwladol, y Prydeinig, a'r cenedlaethol, sef Cymraeg. A os ych chi'n edrych ar y cyfuniad i gyd, dwi'n meddwl bod y cyfuniad fwy na lai yn iawn. Mae'n rai diwrnodau pan wy'n meddwl allai'r balans newid ychydig, ond ar y cyfan, wy'n meddwl bod e'n weddol dig. Sut ydych chi'n teimlo fod #Eurovision ddim am ddod i Gaerdydd wan? Wel, wy'n teimlo'n drist iawn bod Caerdydd yn methu ateb y galw. Wy'n deall bod na gytundebau masnachol i gael, sydd yn anodd iawn i hebgor, neu canslo. Ond wedi dweud hynny, mae Caerdydd yn ddinas fawr. Mae yna ddigon o fodd i greu fforwm mwyn cael sioe enfawr fel Eurovision. A dwi'n gweld Eurovision fel ffordd o roi Caerdydd ar y map, a roi Cymru ar y map. Mae angen i ni fod yn fwy mentrus a chreadigol, wy'n meddwl. A wy'n gwybod fydd bobl yn dechrau gwylltio ac yn dweud bod ni ddim yn deall beth yw'r gofynion masnachol, cytundebol, etc. Ond i fi, wy'n gweld Eurovision fel cyfle. Cyfle i roi Caerdydd a Chymru ar y map, a wy'n flin iawn bod y cyfle ddim yn mynd i ddod. Ond ydych chi'n teimlo fod Gaerdydd fel dinas efallai ddim yn gallu rhoi digwyddiad mor fawr ar Eurovision ymlaen? Dim yn gwybod. Wy'n credu bod Caerdydd yn ddelfrydol ar gyfer Eurovision. Mae stadiwm y Principality yn ddelfrydol ar gyfer Eurovision. A gweud y gwir, mae'r ddinas i fi o'r maint perffaith. Hynny yw, dim rhy fawr yn rhy fach. Ac mae holl gysylltiadau o safbwynt ffyrdd a reilffyrdd ac yn y blaen yno. Na, i fi, mae Caerdydd yn ddelfrydol ar gyfer y job. Da chi newydd gael eich adio i'r list ban y Kremlin. Sut ydych chi'n teimlo am hynna? Gweud y gwir, yn bach o ddryswch, achos dwi'n mynd i bod yn Rwsia ers 20 mlynedd. A wi ddim cweit yn deall pan bod nhw'n wedi gwneud e. Ond o'n i'n edrych ar y disgrifiad, ac oedd rhai'r disgrifiadau ychydig yn od, fel sy'n nhw ddim cweit yn deall pa swyddi oedd bobl yn wneud. Ond lle dwi'n y cwestiwn, maen nhw wedi rhoi rhywbeth fel cyflwynydd blaenllaw, felly bod hwnna'n oreit. Ond sylwch chi bod yna restr o 39 enwau, a fi oedd fi 39, ac felly dwi'n credu mod i wedi bod yn flaenoriaeth iddyn nhw o gwbl. Ond chydig yn drist, ac dwi'n peth ddim yn adle bod chi'n dda ar Rwsia o gwbl, o safbwynt i hagwedd nhw. Ond lle dwi'n y cwestiwn, dwi'n mynd i newid y ffordd dwi'n neud yn job, a dwi'n mynd i newid y ffaith mod i'n meddwl bod ymysodiad Rwsia ar Ukraine yn gwbl warthus ac yn gwbl anheg ac yn gwbl anerbyniol. Does dim byd yn mynd i newid hynny, felly, chymod, mae'n lan nhw. Chi'n gymeriad reit liwgar ar gyfryngau cymdeithasol? Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl ydych chi yn. Ydych chi'n ofni be mae'ch penaethiaid yn dweud? Neu ydych chi'n teimlo bach mwy ymlaciol o be ydych chi'n rannu nawr ydych chi'n mynd yn datblygu eich gyrfa ymhellach? Mynd yn hynach, ti'n meddwl, ife? Na, chi. Swn Swn i'n deud y ffasiwn beth? Swn i'n deud y ffasiwn beth? O'n i'n teimlo'r beth yn dod. Wel, fydde mach yn hwyr nawr iddyn nhw boeni ynglyn â beth. I'r gwrthwyneb o beth mae bobl yn feddwl, dwi'n dieddol o fod yn ofalus. Dwi'n ceisio dweud pethau sydd o fewn y terfynau golygyddol. Dwi ddim yn datgan o blaid unrhyw blaid. Dydw i ddim yn cymryd ochr os yw'r peth yn wleidyddol sensitif iawn. Falle bod yn eithriad i hwnnw, sef materion ynglyn â'r iaith, ond dwi'n cymryd y farn bod y BBC yn gadarn o blaid lleiafrifoedd ac a hybu mantes lleiafrifoedd. Wrth gwrs mae Cymru Cymraeg yn lleiafrif,
felly dwi'n yn gweld bod hwnna'n torri cynllawiau chwaith. Chymod, beth yw pwrpas cyfryngau cymdeithasol os nag ych chi'n defnyddio nhw i ddweud rhywbeth? Mae'n llwyfan, dwi e? Ac os nag ych chi'n mynd i gymryd mantis o'r llwyfan, wel, ych chi'n gwastraffu cyfle. Felly, dwi'n defnyddio fe fel wy'n meddwl sydd yn briodol. A dim chi di'r unig gwynaf adnabyddus ar y maes heddiw yma. Dwi wedi clywed fod Gemma Collins o gwmpas. Ydych chi wedi cael y cyfle i sgwrsio fe hi? Naddo. Pwy yw hi? Mae hi yn seren reality o'r gyfres The Only Way is Essex. Wel, wy'n flin iawn, ond dyw hwnna ddim yn rhan o'n gwylio i, bod gen i ferched gatre sydd wedi gwylio'r gyfres. Mae'n siŵr bydden nhw nawr yn gwingo mod i ddim yn gwybod pwy yw hi, ond dwi rioed wedi clywed amdani. Sorry. Huw Edwards, diolch yn fawr.